Vakaroromataka vua na veiyaya vakalivaliva eso me vaka na soni se beko. Qai kuria na veimataqali gunu me vakataucokotaka na nona siga. Siko yani vei Prouds voleka vei iko nikua. Vinakata, Happy Father's Day mai vei Prouds. The station with the best music. Yeah, I love music. Viti FM, kamica qai kaci. Ia ni bula vinaka tale mai na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, kei kemuni tale ga na isolisoli ni a duva tale toka mai kei keimami, kei keda, kei ira, ena noda porokaramu oqo ni Sarava Mada kei a Vodafone Play ena bogi vinaka nikua, e. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na sa sema toka mai qori. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. Ia qori Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena wase tale ga ni gauna eda mai donumaka tiko ena bogi vinaka nikua. Ena loma ga ni bogi kei iko toka kina qo noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi edaidai. Vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani o ni sema tiko mai qori, vakakina vei kemuni tale na itokani o ni dau vata tale toka ga mai ena Viti FM Facebook page, ena vuku ni live e vakayacori tiko me baleta tiko na program qo. Ena vakabula tiko ga yani qori vei Josh, Cam Randy, bula vinaka, Ted Koroi Gasagasa, bula vinaka. Vakakina vei Mark Vuniba, bula vinaka tau, Ares, Spetrois, bula vinaka. Vakakina vei Lena Railau, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei Mani, o Tuma, o Pasi, o Ana, o Ma, o Tima, o Toqi, vakabibi ga vei Tubu Marika e Nausori mai Nalawa mai Ra. Waisel Saukova, dou bula vinaka. Drau sosoqona tu ga qori kei na nomudou vakatawa o Kaliova na io. Me qai nanumi ga yani kina vei kemudrau e dua na sere, vakabibi ga vei Rosi ni Vuna Maoli ena bogi edaidai. Maka, Mark Vuniba, bula vinaka, bula vinaka tau. Ei, Salita Devi, bula, bula. Thank you for joining us this evening, e. Noda itakitaki ga ena bogi nikua vei kemuni ga na gadreva mo ni na via sarava lesu tale na vuku ni semifinal ka vakayacori ena macawa sa oti ena vuku ni sotasota ni Vodafone Deans, vakakina na Weet-Bix Raluve ena semifinal. Kevaka ni gadreva mo ni sarava tale na replay ni sotasota vakayacori ena macawa sa oti, rawa ni gole ena Vodafone Play ena bogi sara ga nikua, download taka ga mai na kena app mai na Google Play Store, vakakina vei kemuni tale ga na iPhone, download taka ga mai na kena app qori, sa rawa sara ga ni o sarasara kina. Ena qai kauti iko ga na vanua mo na sosomi kina, biuta ga kina, baleta o koya e 1 ga na dola ena nomu sarava lesu ga na replay qori. Ke sarava qori, sarava ga e dua na qito, oti ya mai vo tale tu yani e vica tale na yago qori, sa rawa tale tu ni sara yaloyalo kina ena bogi edaidai. Oya na itakitaki ga mai ena vuku ni noda program oqo, oya na Sarava Mada kei Vodafone Play. Vinaka vakalevu Vodafone ena vuku ni nomuni veitokoni ena wase ni gauna vinaka oqo. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. Ia sa mai tiko ga na noda veivakabulataki qori, vakabula tiko yani qori vei Tuainunu Ana, bula vinaka Ana. Tinai Adi Motea, bula vinaka, me qai nanumi ga vei kemudou na, nanumi ga na vakarorogo tiko mai qori, mai Vunaniu, mai Serua. Vei Sereana, o Samu, Motea, Vaviola, o Eliki, Maria, Makereta, Meme kei Alesi Salakula, e. Vakanavue Wise, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka mai Buloloba. Isa, vinaka vakalevu tau na sema tiko mai. Simeone Turaga Soli, bula vinaka mai Labasa, bula vinaka tau. Me qai nanumi yani vei Seleima, Vodo, Filo kei Emele. Ben David, bula vinaka. Lala Davui Avimeleki, bula vinaka tau mai Nukuloa Ba, vakabibi ga vei Boe ni Koropita. Tunitoga Tomasi, dou bula vinaka. Qo ga i Apia mai Samoa, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na gunu yaqona tiko ga qori Tivoli Apartment, o Save, o Tuilevuka, o Pau kei rau tale na itokani. Rau gade tu mai ena bogi nikua. Bei Wayne Bani Cakau, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Roko Ratu Taylor Tavo, e, bula vinaka, bula vinaka, mai Riwai, ena nomudou sema tale toka ga mai qori. Sa vakanuinui vinaka tu yani Taylor ena bogi edaidai, e. Karlaini Namovi, sa ra na yadra mai Field 28 mai Ba. Meli Nayacalevu, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai se. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. John Payne, bula vinaka, me nanumi ga yani kina mai Vatu, Buretu, Ovalau. Vata kei John Payne ga veinanumi tu ga yani ena bogi nikua. Vei kemudou mai Bureta qori. Momu wale. Mikaele Wili, bula vinaka taciqu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou, e. Vakakina vei ratou tale na gone. Ena bogi edaidai. Tinai Jean, bula vinaka. Bula vinaka, Moala Nate, ga qo mai na yanuyanu ni Butu, Vatukatakata i Sale, naita. E yawa, totoka ga na vatu, e. Keda meda la, meda buka, meda lai raraga toka la na vatu ya. E, Ben David, ni bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Nau Kesa, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei ratou na soso yaqona tiko ga qori mai Savusavu na Kama, e. Wise L Saukova, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani keirau sureti kemuni ni mai tovolea mada ni rau ba na kaci na pi mai dua na bilo kava. Dua na siga Wise L Saukova, biuta ga mai na siga. Ia me weekend toka, e, rawa ni dua na bogi ni Vakarauwai. Oti rawa mada na Deans qo. Mela Kato, bula vinaka, me qai nanumi ga yani na gone ni Viti tiko qori e Hat-Trick Lodge, Motueka mai Niusiladi, e. William Rokoura, bula vinaka, isa. Vinaka vakalevu William. Qo na tavioka tavuteke sara ga me laukana tu na bogi nikua, sa vakayagataki oti tu dua kena bilo ti. Ben Raiqeu, bula vinaka mai Nadi, ena VPS Kava Bar. Andrew Rasebu, dou bula vinaka. Vakarau toka ga qori me qai votai ga ni vei Nadruyasi Namosi Koro, vei tukana Anania, taukei Valekava, kei Maria, veinanumi tu ga yani o Venaisi, ena Maka mai Nadi. Lagilagi tu vei yani, bula vinaka tau, Avisalome Tadai, bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani, ni bula, me qai nanumi ga yani koro ni Kurukuru, Naitasiri, qo ga me makoi o Leni. Isa, vinaka vakalevu Leni, na veinanumi tu mai na bogi nikua, kila iko vakayagataka tu beka na kau ni ta, e. Io. Kasa Seni Dovu, vinaka vakalevu na sema tu mai, Delana Samuela. Isa. Sa vole ni dua ga na bilo kece ga na lako tu mai qo. Ei, Vatu i Wainunu. Bula vinaka, bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na Solo, mai Bua ena bogi edaidai. Andrew Nadriva, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei ratou na timi ni Veitacini Brothers. Ratou keba tu ga qori ena Bulini, Wainibuka, Tailevu. Vakabibi ga vei Nodi Koro. Apisalame Tadai sa loloma tale tu ga yani qo, o Vasinai. John Payne, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina e Tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Me qai ni kerea mada na sere kei Bureta o Valu Levuka. John Payne. Qori na iotioti sara ni sere meu na qai rogoca i ke. Tulele Josateki, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na musu ka vei tiko qo i Qele Damu Daku Labasa. Vei Lusiana, Kinisimere, Salavou, Ana, Obale, Junior, vakabibi ga vei Semisi. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi edaidai, e? Vakabula tale tu ga yani qori vei Tia Koroi, bula vinaka. Mai Tuirara, me qai nanumi ga kina o Tulesi, o Pasimaca, ka bau nanumi tale ga o rau na veitinani, o Namere kei Kaci, rau vodo tiko mai ena waqa na Yavirau. Bera, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na vakayakavi tiko qori ena bareki ni ovisa mai Lautoka, e Mori Vesikalou, dou bula vinaka mai Lautoka. Kaliova na io, e cola vina. Loma bibi vei Tuirara mai Navilawa kei Namenati, e. Naibena Gunadau Luisa, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori vei nomuni nei Steri, davo tiko ga qori, vakabibi ga vei nomuni talevu, Iliesa Vuki Namualevu, vakatale kina o ratou na vakarorogo tiko mai Naloto, Verata mai Tailevu, qo ga i Bau. Veinanumi tiko mai nei Luisa Gunadau Naibena, e. Kelevi Nagasa, dou bula vinaka. Bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina gang ni Nubuni Wailevu mai Labasa. Vakabula tale tiko ga yani qori vei Raqiyawa, tamai Adi, yadrayadra vinaka. Mai Tasmania, Australia, mai vei iratou na squad ni vamatesipi ena kabani qo TQM, Tasmania Quality Meats, ena bogi edaidai, e. E, vinaka vakalevu, tamai Adi. Batibawa, Batibawa. Me qai nanumi ga yani kina vei Buqio, e gunu yaqona tiko qori, matai Solevu, ena bogi edaidai. Penai, Roko Voli, dou bula vinaka, me qai bula caka tiko ga qori vakayakavi, lawalawa ni musu dou vu tiko ga qori, e Tuinalia, mai vei Kalisito, o Mosese, o Saku, o Maciu, o Roko Vale, o Wais, o Jo, o vakabibi ga vei nomudou kaci, o Tamidri. Tamidri ena bogi edaidai, e. Nuji Kadilevu, bula vinaka, bula vinaka. Out. E, Josefa Roko, bula vinaka kemuni, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, e. Kai Delai, bula vinaka, bula vinaka. Isa, sema toka ga mai Tovata, me qai nanumi tu ga kina nomuni OB, na Bosolevu. Kila ni sema tale tu ga mai qo, Sekonaia Fatai Mamaca Yadrena. E, Jovili Sivueti, bula vinaka, me qai nanumi ga kina o ira na cauravou ni Nasoki, Moala, mai na Yatu Lau, era sosoqona tiko ga ena gauna oqo. Na ivakamalumu ga ni cola buloko nikua. Qo ga ena Nasini Town Council ena bogi edaidai. E, vinaka vakalevu Jovilisi. Vakakina vei Saunivalu Tukana, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na sosoqona tiko qori, vei iratou na qai suka tiko mai ena caka vale. Tiko ni na ivakatawa, qo ga i Nabulini mai Wainibuka. Vakanuinui vinaka tu yani mataqali. Naukesa, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na saumi yaqona tiko ga qori. Avines, Aquila, o Luisa, kei veinanumi tu ga yani vei Baby Ben, kei Baby Savines. E, bula vinaka, Naukesa, vinaka vakalevu Bera, me qai nanumi tale ga na staff ni Manta Ray Island Resort, na Viti Yasawa, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Ema Waqavakatoga, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina o ratou na under 13, o ratou keba tiko ga qori Delana Primary School, Levuka mai Ovalau. Naqiyawa Tamai Adi, na squad ni vamatesipi Tasmania, Australia, Suliasi, Api, Saula kei Sava. Va Tui Wainunu, dou bula vinaka. Tau mai dua mada na kemu supu papukeni. Uu, papukeni ga o iko. Ei, Kiti Slater, bula vinaka, me qai nanumi ga kina gunu yaqona tiko ga qori Sigatoka, Koro. E Lololo, Votai, vakabibi ga vei taukei ni vale kei Jone Koroi, nodratou vulagi. Sairusi Tumotu, e, bula vinaka mai Orchid, Fiji, Saweni, Lautoka, yadra bogi tiko ga Rusi kei Jone. Vakanuinui vinaka tiko ga vei kemudrau ena bogi edaidai. Unaisi Nakalevu, me qai nanumi ga yani kina staff ni Boiling Point Restaurant, Fiji. Vakakina vei Tei Mauga, Nena Takiwai, Lomolomo Vuda. Ta. Omi Duana, bula vinaka, bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu na sema tu mai. Josefa Roko, bula vinaka sir. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. E sa. Aloesi Tui Vonovono, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina under 19 ni Tailevu North College na fainala na macawa oqo, vakabibi vei Viliame Berelovo, Tabua Vula, qo ga e Orange, New South Wales. Kemuni kece na gone ni Tailevu, support kece kea. Ka bibi vei kemudou na vo tiko mai na Vualiku, e. Vualiku e Tailevu. Ni teki ni eda na veitokoni tu vei ira, e. Temesa, baleta na timi ni Tailevu North College. Qo isevu ni gauna, ia, ra tu kina o ira na gone sara ni Lomaiviti ka ratou line up tu i muri ya. Vei Temesa Lewa Kalou, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na boys taravale tiko i Dravualu, Vou i Nukutoci, Lovoni, Ovalau. Lautiki, Vikatoria, ouch. Ca na veiqaravi, kere veivotai. Andrew Nadriva, me qai nanumi ga yani kina vei Wais, Masau, Noa, Radaubale kei Sera, Kaciva e Wairuarua. Naitasiri. E tamai Sera. Dou sa nanumi tale tiko ga na bogi edaidai. Vakabula tale toka yani qori vei tamai Sera, nanumi ga vei iratou na gunu tiko i Rewai, o Lazo, Matea, Den kei Teiban. Sevanaia Tavuta, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na suka tiko mai qo i taoni i Labasa, vei Seni Mili Narewa, Iniveni Silimatana, Adi Lusiana Tavuto mai Nadogo, Macuata. Sekaia Manakiwai, bula vinaka, mai Buriwai mai Ra. Isa. Dau gona keitou lai lagasere tu mai Buriwai mai Ra. Fere Tariki, Vanavana, dou bula vinaka mai Nabouwalu mai Bua. Suliasi Atuvuki, dou bula vinaka. Qo ga, qo box. Sa veivotai tu yani na koro Sawakasa, vakabibi vei Namata, timing ni Waimaro qo ga yani Tasmania. Isa, vinaka vakalevu Suliasi. Luji Suliana, bula vinaka. Me nanumi ga o ratou na Sunday school ena matasiga ni Joritani. Ratou vuli meke tiko vei Meme. Qo ga o Luisa Nasivi Vatukoula, e. Simi Laselevu, me qai nanumi ga yani kina qori vei Joe kei Mosti, Te Mauga Nen Takiwai, qo ga e Lomolomo, Vuda. Sena Rainimo, ni bula vinaka, me keitou vakarorogo tu ga yani qo e Invercargill mai Niusiladi, kerea na sere qori me qai votai ga vei Sake, Jio, Ju, Tufui, e. Ei, Sena, qai biu tu mai, inbox tu mai va na Viti FM Facebook page, na kena Messenger, inbox toka mai kina na nomu veinanumi. Kevaka tiko na nomuni birthday call, biu tale ga mai kea. Se tukutuku ni leqa, biu tale ga mai kea, sega ni saumi kina e dua na ka. Watson FJ, cola vinaka, cola vinaka. Bera, nanumi tale ga na lewe ni koro mai Nabaitavu, Naitasiri, qo ga na baravi ni ovisa mai Lautoka, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou mai na siti ni Suka Kamikamica. Emosi Logavau, veinanumi tiko vei Mereani Lautoka, Meliki Rokorua, Tokomatu, bula vinaka, mai Natabua e Lautoka, Menemu Eselemo, Asalemo. Vinaka vakalevu. Mikaele Wili, bula vinaka, kerea me qai nanumi ga kina o Usenia kei Losalini, vakabibi vei Varani. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou taciqu. Paitia Bogiva, bula vinaka. Me qai qo ga mai Vugalei, o yau ga kei na luvequ o Makelesi Bogiva, keirau vakanuinui maleka tiko ga yani vei ira kece na mataveiwekani e Suva Vou. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudrau veitamani, vei Makelesi kei kemuni sa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau mataqali. Kamineli Nivoi, mai Nadakeke Estate, Dreketi, Macuata. Meiva Qaranivalu, cola vinaka mai Mavua. Vakakina vei Sera Luba, dou bula vinaka, Maqawai ga qo. Kerei me nanumi ga kina o iratou na staff ni TRI Golf Link Niusiladi, vei Kara Seilasa, Kuresa Tukala kei Marketing Rudy, vinaka. Tia Koroi, me qai nanumi tale ga kina o ira mai Natokalau, Levuka, mai Ovalau, kei ira mai Nabuna mai Koro, na matavuvale vei Manasa kei Salote, o Tua kei Ruci mai Nabuna Koro. Paul and Lita Bati, bula vinaka. Sere Naitasiri ga qo, kerea na sere qori me qai votai ga vei Ilesa Tawake, i Meri Luisa Anareta, tinai Ilesa kei tinai Aseli. Vakabibi ga vei iratou na soso yaqona tiko qori ena veilomani ba, mai dua na bilo tubuna. Tinai Adi Motea, me qai nanumi ga yani kina na timi ni Ratu Latinera College Under 16 ra luve, ke bati tiko i koronivuli ka rau na fainala tiko e Sigatoka, vakabibi ga vei na kena veivakatavulici o Master Tabaiwalu kei Master Seru, e. Samuela Naqelevuki, nanumi na sere e qori na Rikoso Ono Kadavu vei Josaia Seni Makosoi kei Meli Turagabeci. Lotu Dina Tex, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina Kemudou na tiko qori mai Emerald, Queensland, na timi ga ni Costa 2, ko Semici, Saula, Jone, Rorua, Mike, o Sela, Nusi, o Davui, Aisea, o Vuli, Saula, Kafoa, Pana, Lonati, Tevita, Den, Norani, e. Tori Katinai, bula vinaka, me kena ni mugani kina qori vei iratou na Kava Bela, se Kara Bela kei na Tuna, ena Yatu Kuka, e. E vakanuinui vinaka vei kemudou Torika, Vuate Taletawa, dou bula vinaka. Me kena ni mugani so se qo na tiko ga qori ena Muani Kadavu, na nimutani Samuela Tagica, vata kei Seveti, vata kei Sala, vata kei Paula Tomu, Vinai kei Anare, se ra qori me kei votai ga vei kemudou i Vunituva, ena bogi edaidai. Vinaka, vinaka vakalevu na veisureti tiko mai ena bogi edaidai. Nika Yasawa, dou bula vinaka. Vinaka, bula vinaka tau, na Sawana Nadi Bua, e. Vakanuinui vinaka tu yani. Vika Kauki Lavoni, dou bula vinaka mai Naivilaca, o Vika, Litea, Sera, Sereana kei Leba, Tawaketolu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua, e. Suliasi Tuvuki, me kena ni mugani kina vei na squad ni vakamate sipi, Tasmania, Saula, Api, Intelligent, e Sava, Usa, Lua kei CJ mai Samoa, vakabibi ga vei Tui Viti, Matuku Dua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Josephine Queen, bula vinaka mai Queensland. Ena bogi edaidai, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. Cava tale tu ga kina na noda wase ni gauna ni Sarava Mada kei Vodafone Play.